מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת עירובין דף ק"א עמוד א', זאגט די הייליגע משנה, הדלת שבמוקצה, א טיר וואס גייט ארויס צו א מוקצה, מוקצה רעדט מען נישט דא א חפץ מוקצה לגבי שבת, נאר א רשות, א בעק יארד, וואס דאס איז פשט א פלאץ וואס א מענטש געבט נישט צו אכטונג דארטן וואס טוט זיך דארטן, ער דרייט זיך נישט דארטן, והחדקים שבפרצה, הייסט אדער האט ער א טיר צו אזא סארט פלאץ, אדער חדקים שבפרצה האט ער א פלאץ אין א פרצה אין זיין חצר וואס האט זיך געעפנט, פילט עס אן מיט א זאק מיט שטעכעדיגע זאכן אינעווייניג, ומחצלות מיט מעטס, איז די הלכה אין נועלין בהן, טאר זיך נישט צושפארן מיט דעם, איז רש"י מסביר אז ווען דו לייגסט, ווען דו פארמאכסט דיין טיר אזוי, איז בעצם וויבאלד די גאנצע זאך איז נישט קיין טיר, ממילא קומט אויס דא א איסור פון בונה, ממילא צו בונה זיין אויף שבת איז אוודאי אסור, און רש"י לייגט צו אפילו די טיר וואס איז אנגעמאכט פון אויבן, אדער די חפץ וואס איז אנגעבינדן, וויבאלד ס'איז מחזי כבונה, ס'זעט אויס ווי דו ביסט א בונה, ממילא איז עס אסור. זאגט די משנה אבער ס'דא איין עצה, אלא אם כן גבוה מן הארץ, טאמער איז דא א לאך פון אונטן, ס'איז הייסט ס'רירט נישט אן ממש די ערד, דעמאלט זאג איך אז ס'איז בסדר, היות א נארמאלע טיר קומט דאך אויך נישט אן ביז אונטן, איז טאמער דו האסט א gap פון אונטן, ווייזט אז דאס איז א טיר, א טיר קען איך צומאכן אויף שבת און יום טוב, און ממילא זאגט די משנה, אויב קומט עס אן ביז צום ערד, דעמאלטס איז עס אסור, ווייל ס'איז מחזי כבונה, אבער טאמער איז דא א פלאץ פון אונטן, דעמאלטס איז עס מותר. זאגט די גמרא, ורמינהו איך וועל דיר פרעגן א קשיא, וואס דו האסט מיר יעצט געזאגט וועל איך דיר אפפרעגן, ווייל אונז האבן געלערנט א ברייתא וואס די ברייתא זאגט מדלת הנגררת, א דלת וואס שלעפט זיך נאך, ס'הייסט ס'קומט אן ביז צו די ערד, ומחצלת הנגררת, אדער א mat וואס קומט אן ביז צו די ערד, ס'הייסט ס'קראצט אויפן ערד, וקנקן הנגרר, קנקן איז א חלק פון א מחרשת, א מאשין-כלי וואס מ'האט פשוט גענומען די שטיקל און מ'האט עס געלייגט ביי די טיר צוצומאכן די טיר. בזמן שקשורים ותלויים, ווילאנג ס'איז אנגעבינדן צו אויבן און ס'הענגט אויף אראפ נועלין בהן בשבת, קען איך צושפארן מיין טיר מיט דעם אויף שבת, ואין צריך לומר ביום טוב, און אוודאי אוודאי אויף יום טוב. פרעגט די גמרא, דו האסט מיר יעצט געזאגט אז וואס? אז טאמער ס'איז דא א פלאץ פון אונטן צען טפחים, נישט צען, ס'הייסט טאמער כ'האב א gap פון אונטן, דעמאלטס קען איך עס נוצן אלס טיר, אבער טאמער קומט עס אראפ ביז אונטן, לכאורה קען איך גארנישט טון לפי אונזער משנה. די ברייתא זעסטו דאך קלאר אז ס'איז נגררת, ס'קומט אן צו די ערד, און נאכאלץ זאגט די ברייתא אז איך קען צומאכן מיין טיר אזוי, לכאו' איז דאס ממש א סתירה אונזער משנה מיט די ברייתא. זאגט די גמרא, אמר אביי, זאגט אביי, בשיש להם ציור. ס'רעדט זיך צוויי פארשידענע פעלער, די ברייתא וואס די ברייתא איז מתיר אפילו ס'איז נישט דא קיין לאך פון אונטן, רעדט זיך בשיש להם ציור, ס'איז דא א אנדערע היכר, ס'איז דא א hinge דארטן, ממילא וויבאלד ס'איז דא א hinge צו די טיר, קוק איך דאס אן ווי א געהעריגע טיר, אזוי ווי א נארמאלע טיר מעג איך צומאכן, אויב אזוי קען איך דאס אויך צומאכן, און ממילא וואס די ברייתא איז מיר מתיר צוצומאכן די טיר אפילו עס קומט אן ביז צו די ערד, רעדט זיך בשיש להם ציור, ס'איז דא hinges, ממילא קוק איך עס אן ווי א געהעריגע טיר, א טיר קען איך צומאכן, מה שאין כן אונזערע משנה, וואס די משנה פארלאנגט יא אז ס'זאל זיין א gap פון אונטן, דארט רעדט זיך אז ס'איז נישט דא קיין hinges, אז ס'נישט דא קיין hinges איז דא א פראבלעם פון בונה, חוץ טאמער דו לאזט א לאך פון אונטן. רבא אמר רבא געבט אן ענליכן תירוץ און ער זאגט בשהיה להן ציור, ס'איז גענוג אז ס'איז געווען אמאל א ציור, דאס הייסט נישט אזוי ווי אביי זאגט אז ס'מוז יעצט זיין דארטן hinges, נאר אפילו ס'איז געווען אמאל hinges דארטן, דאס איז מיר גענוג, און דאס מאכט עס אז עס זאל זיין א טיר און ממילא קען איך עס צומאכן אפילו אויף שבת. פרעגט די גמרא א קשיא, מיתיבי וועל איך דיר פרעגן, דלת הנגררת, ומחצלת הנגררת, וקנקן הנגרר, די אלע זאכן נגרר פשט ס'קומט אן צו די ערד, בזמן שקשורים ותלויין, ווילאנג ס'הענגט און ס'הענגט אראפ, ס'איז אנגעבינדן ס'הענגט אראפ, וגבוה מן הארץ, און ס'איז דא א gap צווישן אונטן, תוספות פרעגט שוין לכאורה, איז דאך א סתירה מיניה וביה, אבער דאס דארף מען זען תוס', תוס' זאגט לפי די תירוץ פון די גמרא איז דאס ממילא נישט קיין קשיא, איז אפילו מלא נימא נועלין בהן, אפילו מלא נימא, אפילו די gap איז נאר א משהו אזוי דין ווי א האר, דעמאלס נועלין בהן קען איך צושפארן די טיר, ואם לאו אין נועלין בהן, אבער טאמער נישט קען איך נישט צושפארן. די גמרא האט פארשטאנען אז די ברייתא רעדט זיך זיכער בשיש להם ציור, אז ס'איז געווען א ציור אדער ס'איז דא א ציור ווייל די גמרא האט א צווייטע גירסא, ממילא פרעגט די גמרא, דא זעסטו דאך די ברייתא, די ברייתא זאגט קלאר אז ס'איז יש להם ציור, און נאך אלץ שטייט אז איך מוז לאזן א gap פון אונטן. די ברייתא זאגט טאקע עס קען זיין מלא נימא, עס קען זיין ממש דין ווי א האר די gap פון אונטן, אבער א gap מוז זיין, אפילו ווען ס'איז דא א ציור, ממילא פרעגט די גמרא לכאו' דאך שווער אויף אביי מיט רבא. זאגט די גמרא אביי מתרץ לטעמיה ורבא מתרץ לטעמיה, אביי ענטפערט לפי זיין וועג און רבא ענטפערט לפי זיין תירוץ, אביי מתרץ לטעמיה, או שיש להם ציור או שגבוה מן הארץ, אז די ברייתא רעדט פון צוויי פעלער, די ברייתא זאגט אז ס'איז אנגעמאכט און ס'איז תלויים רעדט זיך בשיש להם ציור, און ממילא דארטן קען טאקע זיין ס'קומט אראפ ביז צו די ערד, ווייל היות ס'דא א ציור קען איך קלאר דערקענען אז דאס איז א טיר, אז איך ווייס קלאר אז ס'איז טיר קען איך עס צומאכן. ווען די ברייתא זאגט אז ס'מוז זיין א לאך פון אונטן, דאס רעדט זיך אז ס'איז נישט דא קיין ציור, אז ס'איז נישט דא קיין ציור געבט די ברייתא א צווייטע עצה וואס דו קענסט טון, קענסט עס אויך צומאכן, ווילאנג ס'איז דא א קליינע געפ פון אונטן. רבא מתרץ לטעמיה, רבא ענטפערט לפי זיין וועג, כשהיה להן ציור, נישט אז ס'איז דא א ציור, נאר אפילו ס'איז געווען אמאל א ציור, ממילא אויף דעם זאג איך אז וואס, קען זיין נגרר, ס'קען זיין ס'הענגט, אבער פשוט ס'איז נגרר און ס'קומט אראפ אינגאנצן צו די ערד. או שגבוה מן הארץ, טאמער ס'איז נישט געווען א ציור דארטן, ס'איז קיינמאל נישט געווען קיין הינדזשעס, דעמאלס זאג איך אז וואס, אויב ס'איז אוועקגערוקט פון די ערד אפילו מלא נימא, הייסט עס א טיר און ממילא קען איך עס צומאכן אויף שבת. ברענגט די גמרא טאקע א ראיה, זאגט די גמרא תנו רבנן, סוכרי קוצים, וחבילין שהתקינה לפרצה שבחצר וואס האט אנגעשטאפט דארטן ביי די לאך פון א חצר, בזמן שקשורים ותלויים, ווילאנג ס'הענגט, ס'הייסט ס'קומט נישט אן צו די ערד, דעמאלס נועלים בהן בשבת, ואין צריך לומר ביום טוב, זאגט די ברייתא מיט די זעלבע זאך, דארטן רעדט זיך דאך ס'נישט דא קיין הינדזשעס, נאך אלץ וויבאלד ס'הענגט, ס'קומט נישט אן צו די ערד, זעט זאגט די ברייתא די זעלבע זאך, אז ס'קומט נישט אן צו די ערד, קענסטו עפענען און קענסטו צומאכן די טיר אויף שבת ואין צריך לומר יום טוב. תני רב חייא, לייגט רב חייא צו, דלת אלמנה הנגררת, א טיר וואס איז אלמנה וואס רירט אן די ערד, וואס נארמאל וואלט איך געזאגט היות ס'איז דא הינדזשעס, לכאורה קען איך דאך אנגיין אפילו עס רירט אן די ערד, אויף דעם זאג איך אז וואס, אין נועלין בה, טאמער ס'איז א טיר, א דלת אלמנה, אפילו ס'איז דא הינדזשעס אויף דעם זאג איך אז וואס, אין נועלין בה איך קען עס נישט צומאכן. פארוואס? ווייל די מינוט עס ווערט אנגערופן א דלת אלמנה, האט עס שוין נישט קיין דין ווי א דלת, ס'פארלירט די גאנצע דין פון דלת, און ממילא אפילו בעצם ס'איז דא הינדזשעס, אזא זאך הייסט נישט קיין דלת, און ממילא האב איך א פראבלעם פון בונה. זאגט די גמרא, היכי דמי דלת אלמנה, וואס מיינט א דלת אלמנה? זאגט די גמרא צוויי תירוצים, איכא דאמרי דחד שיפא, ס'איז פשוט איין פלענק פון וואוד, אמאל פלעגט מען מאכן די טירן זעט זיך אויס פון צוויי שטיקלעך, אז דו האסט פשוט איין גרויסע שטיקל האלץ, דאס הייסט א דרך אלמנה. אדער ואיכא דאמרי דלית ליה גושמא ס'איז נישטא דארטן די מידל בים, ס'איז הייסט די זאך וואס האלט בעצם די גאנצע זאך צוזאמען דאס פעלט דארטן, ממילא ווייטער וויבאלד דאס הייסט בכלל נישט קיין טיר, אפילו דו האסט א ציור הייסט עס גארנישט און ממילא קען איך עס נישט צומאכן אויף שבת אדער אויף יום טוב, חוץ טאמער איז דא א לאך פון אונטן. זאגט די גמרא, אמר רב יהודה, האט רב יהודה געזאגט, האי מדירתא, מען רעדט שוין יעצט פון בונה, זאגט ער לגבי א פייער, מלמעלה למטה שרי, ממטה למעלה אסור, טאמער נארמאל פלעגט מען בויען די פייער, ס'הייסט מען האט געבויט די בעיס, שפעטער האט מען אויפגעבויט העכער מען האט עס געמאכט אזוי ווי א בנין, איז זאגט רב יהודה, וויבאלד ס'דא א פראבלעם פון בונה, וואס דו דארפסט טון איז, דו הייבסט אן פון אויבן, דו גרייטסט צו די אויבערשטע חלק, שפעטער שטופסטו אריין די אונטערע חלק אויף אריין, ממילא זאגט ער מלמעלה למטה שרי, אז דו הייבסט אן פון אויבן דו גייסט אויף אראפ דאס איז מותר, ממטה למעלה, אז דו גייסט פון אונטן אויף ארויף, אסור איז דאס אסור. וכן ביעתא די זעלבע זאך מיט א איי, מען האט עס געלייגט אויף א גריל, האט מען עס געלייגט אונטער דעם געלייגט צוויי העלצער וואס האבן געהאלטן די אייער, זאגט ער עס מוז זיין ערשט האלטסטו די אייער דארטן אויפן פלאץ און שפעטער שטופסטו אונטער די העלצער, וכן קדירה אזוי אויך ביי א טאפ וואס מען האט געוואלט קאכן מיט דעם האט מען געלייגט צוויי פעסער פון די זייטן און אויבן האט מען ארויף געלייגט דעם טאפ, איז האט מען דא דארף מאכן פארקערט, ערשט לייגסטו פון אויבן די טאפ און שפעטער פון אונטן שטופט מען אריין די צוויי פעסער, וכן פרוע, פרוע איז א פלאץ וואס מ'האט געריטן אויף דעם, פאר חשוב'ע מענטשן געזעסן אויף דעם, מ'איז ארום געטראגן מיט דעם, עס איז געווען א פרעים, אויף דעם האט מען געלייגט א לעדער, און דאס האט מען אנגעשפאנט צו די פרעים, און ממילא זאגט ער וכן פרוע די זעלבע זאך, ערשט גרייטסטו צו די פרעים פון אויבן, ס'הייסט דעם לעדער דאס מאכסטו ערשט, און שפעטער לייגסטו דעם פרעים, כאטשיג וואס אין די וואכן וואלטסטו געמאכט פארקערט. וכן חביתא די זעלבע זאך איז ביי חבית, ווען דו לייגסט אוועק דיינע חבית, לייגסט זיך אוועק נארמאל אונטערשטע און בויסט אויף העכער איינס אויפן צווייטן, דא זאלסטו מאכן פארקערט, דו נעמסט די אויבערשטע, און שפעטער רוקסטו אריין אונטער דעם קענסטו אריינרוקן נאך איינס. זאגט די גמרא, אמר ליה ההוא מינא לרבי יהושע בן חנניה, דער מין, דער כופר האט געזאגט צו רבי יהושע בן חנניה, חדקאה, די די שפיציגע זאך, כאילו, די שטעכעדיגע זאך, דכתיב, אזוי ווי שטייט אין פסוק, דכתיב בכי טובים כחדק, ענקערע גוטע זענען אזוי ווי חדק. אמר ליה האט אים געענטפערט, שטיא דו שוטה, שפיל לסיפא דקרא גיי צו די סיפא פון פסוק, דכתיב, ישר ממסוכה, אז די גלייכע, די גלייכע מענטשן, די גוטע מענטשן ממסוכה זענען אזוי ווי א סוכה זיי באשיצן די אנדערע. איז די גמרא מפרש, אלא מאי טובים כחדק, אויב אזוי וואס מיינט טאקע טובים כחדק? זאגט ער, כשם שחדקים הללו מגינים על הפרצה, אזוי ווי די שפיצדיגע זאכן אז זיי היטן אפ ביי די פירצות אז מען לייגט עס אריין דארטן, פרעמדע מענטשן זאלן נישט אריינקומען, גנבים זאלן נישט אריינקומען, פשט איז די חדקים, ס'טוט אויף, כך טובים שבנו מגינים עלינו, אזוי אויך די גוטע פון אונז, זיי געבן אכטונג אויפן רעשט פון כלל ישראל. דבר אחד, טובים כחדק, איז טייטשט מען די ווארט חדק, איז מיט נעמט מען די ח' און מען טוישט צו א ה', שמהדקין את הרשעים, זיי צוקלאפן די רשעים לגיהנום אריין צו גיהנום, דאס הייסט אז זיי געבן זייער חלק, געבן זיי פאר די רשעים די גיהנום חלק, און זיי נעמען פון די רשעים נעמען זיי עני עולם הבא וואס קומט זיך זיי יא, נעמען די צדיקים אוועק און זיי נעמען עס פאר זיך, שנאמר אזוי ווי עס שטייט אין פסוק, קומי ודושי בת ציון, כי קרניך אשים ברזל, דיינע קערן וועל איך מאכן אזוי ווי ברזל, ופרסותיך אשים נחושה, והדקה עמים רבים, דו האסט צושלאגן עמים רבים. ממילא וואס וויל זאגן איז ווייטער עס איז נישט קיין שלעכטע זאך נאר פארקערט, ס'קומט אז זיי גייען צעקנאקן די גוים און זיי גייען מהדקין, זיי גייען פארקוועטשן די גוים. זאגט די הייליגע משנה, לא יעמוד אדם ברשות היחיד ויפתח ברשות הרבים, א מענטש זאל נישט שטיין אין רשות היחיד און עפענען א טיר וואס ליגט אין רשות הרבים, דאס הייסט מען האט שוין דערמאנט דאס אסאך מאל, דא קומט שיטת ר' מאיר וואס מען האט שוין אפאר מאל דערמאנט, וואס ר' מאיר זאגט א מענטש וואס שטייט אין רשות היחיד קען ער נישט זיך ארויסשטעקן פון רשות היחיד, עפענען א טיר מיט א שליסל וואס ליגט אינדרויסן ברשות הרבים. פארוואס? ווייל איך האב מורא אז דו וועסט נעמען דעם שליסל, עסט עס צוריק אריינברענגען אין דיין רשות היחיד, מילא ביסטו עובר אויף א דאורייתא, דו נעמסט א זאך פון רשות הרבים און נעמסט עס אריין צו דיין רשות היחיד, אדער פארקערט, ברשות הרבים, אז דו שטייסט אין רשות הרבים, ויפתח ברשות היחיד, און ער עפנט א טיר וואס איז אין רשות היחיד, דאס הייסט לאמיר זאגן ער שטייט אויפן גאס, ס'איז דא א שליסל וואס איז העכער צען אויף ד' אויף ד', וואס יעצט אז דו גייסט נעמען עס עס עפענען דארטן, שפעטער בטעות עס אריינברענגען צו דיין רשות הרבים, עסטו עובר זיין אויף א דאורייתא, נעמסט א זאך פון רשות היחיד, אריבער צו די רשות הרבים. אלא אם כן עשה מחיצה גבוה עשרה טפחים, דברי ר' מאיר, זאגט ר' מאיר די איינציגסטע עצה וואס דו האסט, טאמער דו שטייסט אין רשות הרבים און דו דארפסט יא נעמען דעם שליסל וואס ליגט אין רשות היחיד און עפענען א טיר דארטן, וואס זאלסטו טון, מאך א מחיצה ארום זיך, אין די רשות הרבים, מאך א מחיצה ארום זיך פון גבוה עשרה טפחים, און דעמאלטס פשט איז שטייסטו אויך אין רשות היחיד. אמרו לו, זענען געקומען די בני חכמים האבן זיי געזאגט, מעשה בשוק של פטמים שהיה בירושלים, ס'איז געווען א מעשה מיט א בוטשער וואס איז געווען אין ירושלים, שהיו נועלין וואס זיי האבן צוגעשפארט די מניחים את הפתח בעלון בחלון שעל גבי הפתח, וואס זיי האבן יא גענומען דעם שליסל און זיי האבן עס יא געמאכט אין א צווייטע רשות, זעסטו דאך פון דארטן, פון יענע בוטשער, אז אין ירושלים האט מען נישט מקפיד געווען, דו זאגסט אז וואס, כ'האב מורא דו וועסט נעמען דעם שליסל, דארטן האט מען זיך יא געפירט אזוי, און דו זעסט מען האט נישט מורא געהאט פון דעם. רבי יוסי אומר, רבי יוסי זאגט שוק של צמרים היה, ס'איז נישט געווען קיין בוטשער שאפ, נאר ס'איז געווען פון צמרים, פון צמר, פון וואל. זענען מפרשים מפרש רבי יוסי קריגט זיך נישט, נאר ער זאגט פשוט, וואלסטו אפשר געמיינט, וויבאלד מען רעדט פון א בוטשער, וויבאלד מען רעדט פון פלייש, אפשר איז עפעס א שפעציעלע היתר לכבוד דעם, אוכל נפש, כ'ווייס, עפעס א צורך, זאגט ער ניין, ס'איז אויך געווען אז וואס שוק של צמרים היה, אז וואס סתם וואל, וואס איז נישט קיין זאך וואס איז וויכטיג, מ'קען זיך אן עצה געבן אנע דעם פאר שבת, נאך אלץ האט מען דארט יא געטון אזוי, און ממילא טענה'ן חכמים, ס'איז נישט ריכטיג וואס דו זאגסט, דו זאגסט אז וואס מ'האט מורא, דארטן זעה איך אין ירושלים מ'האט נישט מורא געהאט מ'האט זיך יא געפירט אזוי. זאגט די גמרא יעצט, ורבנן, פרעגט די גמרא די רבנן, דו פרעגסט א קשיא פון ירושלים, פרעגן זיי אזוי, פרעגט די גמרא, אמרי רבי מאיר רשות הרבים, רבי מאיר האט א פראבלעם מיט א רשות הרבים, דאס הייסט, איך שטיי אין רשות היחיד, די שליסל ליגט אין רשות הרבים, האב איך מורא אפשר וועל איך אריינברענגען דעם שליסל פון רשות הרבים אריין צו מיין רשות היחיד, בין איך עובר א דאורייתא. וואס פרעגסטו יעצט חכמים, ומהדרי אינהו כרמלית, קומסטו יעצט חכמים און דו ברענגסט א מעשה פון ירושלים, וואס ירושלים איז דאך א כרמלית, ס'איז נאר דרבנן, דאמר רבה בר בר חנה אמר רבי יוחנן, ירושלים אלמלא דלתותיה ננעלות בלילה, חייבין עליה משום רשות הרבים, ווען נישט אז מ'וואלט צוגעמאכט די טירן פון ירושלים ביינאכט, וואלט מען עובר געווען און ירושלים וואלט געווען א רשות הרבים, אבער היות מ'מאכט דאך יא צו די טירן, איז דאך בעצם די גאנצע פלאץ א מקום פטור, אדער כאטש קיין כרמלית, און ממילא פרעגט די גמרא וואס בכלל די צושטעל, וואס פרעגסטו חכמים, און דו ברענגסט א ראיה פון ירושלים, ירושלים איז נישט קיין רשות הרבים, ר' מאיר רעדט דאך יא פון רשות הרבים, ער האט מורא דו נעמסט א זאך פון רשות היחיד צו רשות הרבים אדער פארקערט, און ממילא פרעגט די גמרא וואס איז בכלל די צושטעל, ירושלים איז נישט קיין רשות הרבים, און ממילא פרעגט ער אויף רבנן, וואס פרעגסטו רבנן דא אויף ר' מאיר? זאגט די גמרא אמר רב פפא, ביסט גערעכט, אבער כאן קודם שפרצו בה פירצות. דאס וואס רבי יוחנן האט געזאגט אז וואס אלמלי ירושלים מען מאכט עס נישט צו ביינאכט איז עס איין כרמלית, רעדט זיך פאר מען האט צובראכן די ווענט דארטן, פאר ס'האט זיך געעפנט די ווענט, ממילא פארדעם, אין הכי נמי וויבאלד מען האט עס צוגעשפארט יעדע נאכט, איז עס טאקע פשוט א כרמלית דארטן, ס'ווערט קיינמאל נישט קיין געהעריגע רשות הרבים. מה שאין כן כאן, דא אין די משנה וואס מ'האט געפרעגט א קשיא פון ירושלים, לאחר שנפרצו בה פירצות, רעדט זיך שוין אז וואס, מ'האט שוין יא קאליע געמאכט די וואנט, און ממילא וויבאלד מ'קען שוין נישט צושפארן ירושלים יעדע נאכט, קומט דאך אויס אז ירושלים איז א געהעריגע רשות הרבים, און ממילא האט חכמים געטענה'ט צו ר' מאיר, וויאזוי קענסטו זאגן אז ס'איז אסור, זעסט דאך אין ירושלים האט מען זיך אנדערש געפירט. איי וועסטו פרעגן וואס איז די קשיא פון חכמים אויף ר' מאיר, ביידע, די תירוץ איז ביידע רעדן זיך פון א דאורייתא, ביידע רעדן זיך מיט א רשות הרבים, און ממילא זייער פאסיג, טענה'ט חכמים, דו ר' מאיר זאגסט אזוי, איז נישט אמת ווייל אין ירושלים האט מען זיך נישט געפירט אזוי.